bä maar kɛ kuäär, ɣän bä maar kɛ ji̱ may wut. Cäŋ Kuɔth bi ciök kɛ wur may wut. Ɣän bä maar kɛ kuäär, ɣän bä maar kɛ ji̱ may wut. Cäŋ Kuɔth bi ciök kɛ wur may wut. Mi duŋ ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa, mi duŋ ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Ba ci jɛ pi̱i̱th kɛ na bɛrɛ, pi̱i̱th ɛ kɛ pɛl thiakä. Lo̱k ɛ rɔ kɛ ɣöö dee ka̱m kuäär. A gal lo̱c jiök, a gua̱n nyagɔaa, a gua̱n pa̱t dɔɔl. Ci Kuoth a lak thiaŋ lo̱o̱ i̱ bi muc ku ben. A bi muc ku ben ni kɛ duɔ̱p thawa, thawa. Thawa, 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 thawa. Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal tin guic ɛn gua̱a̱mɛ. La̱rä yɛ mal kɛ run waŋ yɛn nɛy diaal tin guic. Kɛ ɣöö bi Kuoth yɛ yop yɛn diaal guäthkun diaal in te yɛn thi̱n. Bia kä dämandun wi̱can ba ŋua̱a̱ŋ bɛ yɛ bɛ luɔm thia̱a̱ŋ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔm yɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bia. Dämaari yɛn nɛ kä tin thuɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö nɛnɛ bä yɛ bɛ la̱t thia̱a̱ŋ wanɛ. Ta̱a̱ ŋuan ti bä la̱t yɛ kä ro̱o̱diɛn. La ɣöö ŋuan tɔ̱tɔ̱ kɛ i̱ puɔt tɛni. Yɛn Nuääri Ethiopia, lat mi cia lath, lat mi cia luɔc thi̱n. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ, lat mi cia luɔc thi̱n, ɛ cia luɔc thi̱n. Ɛ raan kä puɔ̱nydɛ jakä jaat ti̱i̱tɛ, la mi a liec ɛ jɔk kä liec ɛ nhiam. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn dho̱o̱lɛ tɔɔt ëë ci wee bi ram mi di̱i̱t li̱w ɛn thok duëël ɛmɛ, thok parliament Gambɛlɛ nɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛ riɛt ɛmɔ. Kä dho̱o̱l ɛmɔ ja wi̱c ɛ guɔ̱rɛw, ɛ captain. Ja wi̱c ɛn gua̱a̱mä kä cia go̱r. Cɛ la̱r yɛ, inɛnɛ yɛn Nuääri, cia bi nyɔk bi ram mi di̱i̱t li̱w ɛ thok ma ker bithim. Thok parliament kä dan ɛ wi̱c jakädan. Cɛ lar i̱ bi ram mi di̱i̱t li̱w thi̱n. Bar, yɛn nɛy ti kui̱c bär tin cieŋ gua̱a̱th kä raan mi cieŋ ɛ bär thi̱n. Ɛ yɛn nyiŋ bär ɛ dhɔɔt. Kɔn gaat tin ci cieŋ ɛ bär. Ŋäcnɛ i̱ ruacdiɛn kä ŋäcnɛ i̱ ta̱a̱diɛn. Ala ɣöö mi cɛ lar ɛnɔ, tit cuecdu kɛnɛ nhiamdu kɛ jɔkdu kɛ ɣöö mi ca lät ca kɛ luɔc thi̱n ɛ tää. Nɔmɔ bɛ tuɔɔp run kä yɛn panykun. Raan ti rɔɔdɛ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ ciaŋ mi thuɔ̱k kä yɛn nɛy diaal tin kɔ̱ŋ. Tin la jäl kɛn kɛ ɣöö cä yɛ nɛn wa yɛ nɛn ni kam bɛr bɛr thep. Kɛnɛ rɛɛ kɛn di̱i̱t la wa yɛ nɛn ni thi̱n cia bɛ̈ɛ̈ŋ ni di̱i̱t ɛn dan cia bɛl ni dɛr bär. Ɛ la ɣöö duŋ te bɛr thi̱n ɛ guamɔ ɛ kɛn kɔn ɛ juɔc kui̱ yiëër. Dee kɛ duɔl la̱t yɛn yo̱o̱ wee cuɛr cuɛr ni gua̱a̱ buɔrä di̱t ni tin la wi̱i̱ a muɔc kɛ ji̱ kɛ kuoth ɛnɛ. Bi math ɛ buɔrä di̱t bi luny wi̱c. Ɛn buɔrä di̱t ɛmɔ. Cä lɛt ɛn täämɛ go̱o̱r yi bɛr jiɛɛn ma wä yɛn a go̱o̱r ɛn thɔŋ ɛmɔ. Ɛŋu wä yɛn ɛŋu go̱o̱r ɔ ni dɛr bär ma wä yɛn a go̱o̱r ɛŋu. Kä yi bɛr cikɛ jiɛɛn kɛ buɔrä di̱t diɛ. Ɛŋu wä yɛn a go̱o̱r ɔ. So yɛn go̱o̱r yɛn ɣöö ba na moc kɛ nɔmbɔr mi jiɛɛk, nɔmbɔr mi jiɛɛk. Täämɛ ci ben i̱ gua̱a̱r nɔmbɔr kɔ. Täämɛ yɛn bä. Ruac ciɛ ca lat lo̱kɛ ni ɣöö yɛ pal Tut Ga̱a̱c i̱ cɛ gɔ̱a̱r kä pec. Mɛni ɛ ji̱n ba̱rɛ ci gɔ̱a̱r kä pec ɔ, ɛ la pec bär ɛn gɔ̱r kɛ thi̱n. Mɛ gɔ̱r kɛ thi̱n ɛ mɛn di̱i̱t ɛn da̱a̱n duŋ bär ɛn di̱i̱t ɛn gɔ̱r kɛ thi̱n mɛ tuɔr ruɔ̱n. Ci buny ci kɛn ɛ käp kua yɛ buny ɛ woc. Mɛ waw lo̱ŋ ni ɣöö ci raan gɔ̱a̱r kä pec ɔ. Kä duŋ bär ɛn di̱i̱t ɛ da̱a̱n mɛ la duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a cuet puɔ̱nydun ɔ. Ɛŋu yi yɛn ɛ jiök ɔ kä media bär ɛmɔ mɛ la bär ɛ di̱t wi̱i̱ a gɔ̱r thi̱n. Ɛŋu ci ɛ ŋok ɔ mi ŋok i̱ ɣöö i̱ dee raan gɔ̱a̱r kä pec. Ɛ buɔ̱ny ɛŋu lɛt ɛŋu. Buɔ̱ny ɛmɔ ta̱a̱ kɛ ruac kɛ jɛ, ta̱a̱ kɛ gak kɛ jɛ, gak däm mi di̱i̱t kɛ buɔ̱ny. Gak ɛ lo̱ŋ ɛ yɛ ko̱ jɛn ɛŋu la yua pɛl ɛn i̱ duɔɔrɔ kä nuääri cɛ pɛl kä bɛrɔ. Ruac ɛmɔ a jiök kä kɛn buny ɛ ɣöö nɛnɛ ma cɛ gɔaa nɔm. Ɣöö ci yɛn bia go̱o̱r gua̱a̱n te nuääri thi̱n inɛnɛ bia nyiŋkiɛn wä gak, cia nyiŋ wä bär, cia kɛ gak kä tekɛ kɛ piny ni kiɛ. Cia liŋ. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ cieŋ gua̱a̱ri. Cuarɛ rɔ päl piny. Cuarɛ rɔ päl piny, dɔ̱ŋ bia go̱o̱r lɛl yɛ, cɛ go̱o̱r gɔaa wec, bärɛ tɛ yɛn. Bär go̱o̱r kɛn kathaarɛ. Go̱r kɛn kathara mi ba lat kɔn bikɛ yo̱o̱ jiɛɛn. A yɛn Gambɛr ca kɛ cɔl ɛ kiŋdiɛn kä puɔ̱ny calɛ. Cɛ kɛ jiök ɣöö kɔn mi ya kɔn lo̱k kɔn ji̱ wä penɛ. La ɣöö kɔn banɛ loc kä Sudan. Banɛ loc kä Sudan. Yɛn bia kä puɔ̱ny calɛ yɛn diaal warɛ rɔ ba̱ny ɛ Gambɛl piny. Warɛ rɔ yɛn diaal gua̱nh guun diaal banɛ ben kä Sudan. Kä South Sudan ba kɔn wä receive. Banɛ ben cieŋ kä puɔ̱ny calɛ banɛ ben dɔp weni kä Kenya nɔmɔ ba duŋdan ba dhɔran. Okay. Bɛ kɔn ji̱ South Sudan bia ca kɛ cɔl ɛ kuääriɛn, kiŋdiɛn. Ca kɛ cɔl yɛn ji̱ Gambɛlɛ diaal, yɛn nɛy diaal ɛ gɔk ɛ wupenä. Bia yɛn diaal ba̱ny ɛ Gambɛlɛ Nuääri kɛ buny. Kɛ kɔn ya kɔn lo̱k. Kɔn da̱a̱ yɛn ya kɔn bäŋ bok ni kɛ riath. Ya kɔn nak piny ɛ nak piny ɛ jiääk kɛ buny. Ya kɔn ku lo̱k ɛ lo̱k ɛ jiääk kɛ rɛy Ethiopia wa kɛn kɔn pua̱ny cien. Kua̱r woc, kua̱r woc, kua̱r woc Nuääri mɛ go̱o̱r kɛn ɛ mɛ guur kɛn kɔn kɛ jɛ. Ca wul yo̱o̱k a bär ɛ ca guuri yiëë kɔn. Kɔn jäl nɛy kɛ jala thilɛ mi go̱o̱r nɛy go̱o̱r mundan ɛmɛ. Ci mun nɛ raar dɔ̱diɛn ɛ mundu kɛ munda. La ɣöö mi cɔɔl yɛ i̱ mundä. Den ji̱ ram mɔ ji̱n thɛɛr riɛk ɔ kɛ ɣöö ciɛ mundu. Ɛ mun nɛɛni diaal. Kɛ ɣöö ni cäŋ ëë dan ëë kuakä wil kɛnɛ kɛthɛlɛ. Wil kɛn ɣöö nɛnɛ South Sudan ɛ tëë ko̱r kɛ jalap. Ji̱n jalap ɛ dhɔr ɛ thia̱k ɛ ji̱ mɛ. Naŋ a bi rɛm a ji̱th ku wä thi̱n. Dhɔr a thiek kɛ mi dhɔr a mɛ la dhɔr a buny a te thiak a ji̱ mɛ ji̱n jalap a dhɔr a buny a mɛ. Mɛ yual i̱ kɛ thɛl a mɛ. Dhɔr ti girɛ nɛ mɛ naŋɛ. A kɛ ɣöö South Sudan yieth kɛ yɛ. Kɛ thɛl a la Gambɛlɛ. Bi rɛm a ji̱th Nuääri bikɛ wä thi̱n. Nɛ la rɛm a ji̱th South Sudan bikɛ wä thi̱n. Ba kɛ wä luäk thi̱n. Ba bi buny ɛ wä naŋ, ji̱n bi kɛ thɛl ɛ buny bi naŋ. Ɛ la Gambɛlɛ South Sudan bi wä naŋ, ba wä naŋ ɛ buny, ba kɛ thɛl ɛ Ethiopia ba naŋ ɛ jalap. Ɛ jɛn wa yɛ kua kɛ lɛ gual thi̱n. Kɛ ɣöö bi rɛm ɛ ji̱ jalap bikɛ wä kɛ kɛ thɛl ɛ, bi rɛm ɛ ji̱ kɔn bikɛ ben kä Gambɛl. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɛ ɣöö bi bär a ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ Gambɛlɛ a ciɛ duŋdiɛn. Gambɛlɛ ciɛ duŋdiɛn. Ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛ jɛn bi bär a wä ŋa̱c ɔ. Ɣän ta̱a̱ jɛ kɛn ɛ i̱ kɔn ben kɛn ɛ wanɔ kä ci kɔn ben kɛn ɛ Gambɛlɛ ɛ duŋ South Sudan ɛ wal. Ca kɔ lar mi ci ko̱r South Sudan cɛ yiëëth ɛn täämɛ kɛ jalap. Ba wil kɛ kɛ thɛlɛ ko̱ bi rɛp ɛ ji̱ bikɛ wä kä Ethiopia, bi rɛp ɛ ji̱ Sudan bikɛ kulɛ wä kä kɛ thɛl. So jɛn duɔɔp liŋ yɛn ɛ. Liŋ yɛn ɛ ta̱a̱ mi tëë ram mi liŋ a lɛl te dɛnɛ a mɛt ɛ moc kɛ tham. Mi tëë ram mi liŋ ɛ ba kulɛ ŋa̱c liŋ yɛn ɛ. Mɛt a jiök liɛŋ liŋ nɛy mɛn ɛ tet lɛl nɛ. La tet ɛ yiël ɛ dan. Yɛn ɛnɔ, thank you. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö kɛ thɛlɛ ɛ dhɔr jalap. Ɛ dhɔr buny. Ɛ la South Sudan. Ɛ duŋ Gambɛlɛ. Ɛ la wä mëë kun ŋa̱l ɛ yiëëth ɛ niɛ ca wä bi Gambɛlɛ. Ba duŋ buny bi kɛ thɛlɛ ba duŋ jalap. So bi rɛp ɛ ji̱th South Sudan bɛ kulɛ wä ro̱l buny thiak wa mi bi rɛp ɛ ji̱ jalap bɛ kulɛ wä kɛ kɛ thɛlɛ thiak ɛ jɛn ɛ walɛ wil. Bär kac kɛn i̱ yɛ mundiɛn. Ci mundiɛn. South Sudan, Gambɛlɛ mun South Sudan ɛ wal. Amu ben i̱ wä nɛ ci ko̱r thuɔ̱k. Then bi Gambɛlɛ loc kä South Sudan bi kɛ thɛlɛ loc buny. Thɛlɛ ram mi ruac kɛ jɛ nɔmɔ ko ci cɛ bi lɛ loc kä Sudan ɛn kɛ thɛlɛ ko dhɔr buny bi Gambɛlɛ ɛ South Sudan wän thɛlɛ gua̱a̱th a wä thi̱n. Then bi buny gua̱a̱th ɛ naŋ bi kɔn dhɔr a naŋ mi wä ko̱r thuɔ̱k. Täämɛ gua̱a̱lɛ rɔm kɛ ɣöö nɛnɛ ba rɔ bɛ ji̱ Sudan ba kɛ nööŋ thi̱n kɔn gaat in tin ku la Ethiopia ni bi na bin cieŋ tet käda. Yanɛ ɛn bär kac kɛn jɛ. Okay. Mi jɛ kuääri ɛn kɛ cɔl i̱ bia wanɛ kä South Sudan. La ɣöö kɛ wä lɔr bikɛ duɔ̱ɔ̱p ki̱i̱ny ɛn ɛmi ci kɔn tekɛ immigration mi dɔ̱ŋ mi ci rɔ jiɛc ɛ ta̱a̱ ti cual i̱ bär kɛ ɣöö bikɛ kam ki̱i̱ny ɛn ɛmɔ wä ja̱ thia̱k kɛ kɔn bä. Cianɛn Kuoth la ŋɔak ɛ no̱o̱ŋ ɛ määth mi wa bär joc bikɛ lɛ jiɛɛn wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ki̱i̱nyɛ ba ki̱i̱nyɛ la wä ja̱ thia̱k kɛ kɔn bi kɔn te wɛy mi wä kɛ kɔn kä ki̱i̱nyɛ thia̱k kɔn jɛ South Sudan. Ci na bi la wä ni kɛ Jubɛ lɛl wä ni Uganda bi lɛ wä ni kɛ ki̱i̱nyɛ. So bi yu yath ni jɛ thi̱n cɛ mɔ yali. Okay, ba yi wä yath thi̱n gua mɔ mi wä bär a wä lat ɛn mi ɛn dɔr mi dɔr ki̱i̱nyɛ ni mi ba bi kɔn yi wä te buɔ dɔr. Kɛ ki̱i̱nyɛ ni banɛ yi wä te kä buɔ dɔr cɛ thia̱k ɛn ɛmɔ ɛ yi migration mi dɔŋ mi yi jiɛn ɛnɔ ɛ yi migrant mi yi jiɛn ɛnɔ wa wec lat ɛ la dhɔriɛn. Okay, cɛ mëë ci lat jɔr cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɔ kä tuŋ te kɔn kɛ wec thɔŋ ɛ mi. Ɛ wä a kuɛn na ku jiɛn tin banɛ wä nyuur ɛ thɔŋ ɛmɔ ci kɔn i̱ migrant ci kɔn ben i̱ thɔŋ ɛmɔ kɛn ala ɣöö wec la jäl ɛn i̱ jɛ mɛn i̱ wec ɛ te nɛ thi̱n ɛ jɔak Canada ɛ. Ɛn liŋ ɛ li̱th ɛmɔ ciɛ gua̱ndɛ gua̱ndɛ ni ti cual i̱ ni tim ni ti kɛ kɛn ji̱kiɛn. Okay, kɛ kɛn ji̱ wec i̱ cua Canada ma wec la tëëkɛ nɛy ti bä thi̱n ca na nyiɛɛr kɛ i̱ ŋu cia ɣöö nhɔ. But ɛn wec ɛ wecdan i̱ wen thil la dee na ben thi̱n anytime kɛ ɛ South Sudan ɛ Gambɛl i̱ wal. So ben na thi̱n anytime. Okay, ciɛ ɣöö rip ɛ ji̱. Dee na ben thi̱n bä anytime. But ɛn dee mi yi Kuoth wä liɛɛc ɛ bi bär jiɛɛn ɛ ba duɔ̱ɔ̱p ki̱i̱ny ɛn ɛ mi ba lɛ wä la̱t. Then ci kɛn na yo̱ moc kɛ wɛy mi banɛ cua wä kɛ ki̱i̱nyɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan kui̱c ɛmɛ ma ŋu kulɛ jiɛɛk ɔ. Ma dee jiɔ̱ɔ̱ŋ yɛ congratulation wiaa kä mal. Ɣän Gambɛl aŋot abɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wä kɛ thi̱n abɔ ɛ jɛn ro̱o̱l ɛn kɛ. Okay. Wä nani a mi ɛ kɛn ila guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ŋot ɛ mi wä kɛ ro̱o̱l nhial ɛ jɛn bakɛ kulɛ päl ɔ mi ɛ kɛn ila ca la guɔ̱ɔ̱r kɛ. Kɛ päl, kɛ päl piɛth mɛn gakä. Kɛ päl piɛth mɛn gakä kɛ ba mɛn gatdiɛn kɔk jɔk. Ɣöö yɔk wä piɛth mɛn gat i̱ thɔŋ mi ɛn bi kɛn kɛ nuŋ. Bi kɛn kɛ nuŋ. Ɣöö jiök ilɔ bi ready kɛ ɣöö bi a migration, bi migration bi tok. Kɛ ɣöö bi border kinyɛ bi lɛ wä la̱t gat gua̱a̱rä. Lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ ma ɣän a bia jal kɛ mal yɛn bär. But ca guur i̱ yɛ kɔn wä nɛy ni kä buri thilɛ ram mi guur bar. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti ŋuan do̱r mi 6 million. Okay, do̱r mi 6 million ila 3 million kä South Sudan. Ila ɣöö ŋa̱t 3 million kä Ethiopia gua. Ŋot a do̱r mi di̱i̱t kä kɛn do̱r mi ni ben. Kɛn do̱r nuääri kuɛ cieŋ ni ben kɛn yɛn a liŋ wec taŋ wec ɛn dap kɛ nuääri thi̱n kɛn diaal. Mɛ ku yɛn tuɔɔpɔ kɛ kɛn nuääri dede. Ala nuääri kɔn nuääri dede kɛ kɛn kɔn nɛy ti migration ti bä. Ma ya dhɔr kɛ liw ya ba̱ny piny. Cua a cia pɛl i̱ pak yuth thokdu ji̱n wä jiök gelo. Ma ŋot ɛ pak yuth wee ni kä Kenya tɔ. La wä ɛn ɛ cɛ ɛn ɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ wä ji̱ ciɛ muɔɔri. Cikɛ cuan rɛc ɛ la ji̱n cikɛ cuan rɛc. Amɛ kuakä buk ɛ riath kä juɔc kɛ kä dɔɔr jäl kɛ yɛ thil jɔk wec kɛ kui̱du. Ɛn ɛ ciɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ci nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛ jɛn ji̱n terrorist ɛn nhiam mi ba go̱r cäŋ ɛ ba i̱ jek ɔ. Kua thiɛm ni ji̱ nyuŋ go̱o̱l bi kɛ ri̱ŋ di ŋuäc ɛ ŋuɔ̱t känɛ ni cu. Ci lɔcni a tɛth kɛ kuäär bär ɛ ɣöö jakɛ kɛ kɛ ja wä kɛ Kenya border bi kɛn Kenya border wä la̱t bikɛ kɔn ja thiak kɛ Kenya. Cuarɛ wee dɔ̱ŋ ya yɛ päl kɛ guur guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ mɛ di̱i̱m mɛ thilɛ gua̱a̱ wä yɛn thi̱n a mi lo̱k yɛn ɣöö cieŋ yɛn kɛ na kɛɛl. Bia yiëk cieŋ ɛna ko kɔn nuɔri. Thilɛ mi jiɛŋ mi lɛn nɛy ji̱ mi mɛn dee kɛ nɛy ku guic ji̱ la̱t kɛ kä na mi jiɛk kuayɛ luɔtdɛ mɛ la juɔ̱ɔ̱r. Mɛ la juɔ̱ɔ̱r ɛ gak kɛ na baŋ ɔ kuayɛ luɔtdɛ cän ɛ ŋäc ɛn duer ɛ nuɔri. Ɛ ɣöö cieŋ kɛ raan ɛ ɣöö dämuɔɔr. Cieŋ kɛ raan kɛ ɣöö ɛ da̱muɔɔr. Mɛ la duer ɛ nuɔɔri kua̱c ɛ luɔtdɛ. Kɔnɛ yɛn gär kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɛ muɔrɛli kɛ mɛ dɔ̱ŋ ɛ yi rɔ ka̱a̱th. A la̱rä yɛ duera. Duera ni ɣöö di ɣöö la nɛy na̱kɛ bi nɛy biɛt. Ba nɛy näk bi nɛy biɛt. Ba nɛy näk bi nɛy biɛt. Ɛ jɛn la duera mɔ kɔn yɛn bär mi ya ram kɛl näk bi yɛru jiac ni al wooi ni ɛ nuɔr yɛ bi na yɛ näk bi nɛy di ŋuan yɛ näk. Kuɛ ya ram kɛl näk. Jɛn te ja̱a̱ŋ kɛn nɛnɛ nuɔɔrɛ leader. Mi wee ben kuäärkä bi ti gɔw bikɛ gɔw kä ba nɛy ku kuɛth kä ba nɛy dhɔl. Ku cikɛ kɔn leader i̱ ti gɔw. Ɛ jɛn nyiirɛ nɛy kɛ jɛ mɔ ɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ nyiirɛ nɛy kɛ ɣöö leadership cɛ dak kä jɛ. Ku jɛ lɛ go̱o̱r. Nɛnɛ dee rɔ com kɛ leadership kä yɛ cop thi̱n go̱o̱r la kɔaŋ a wi̱i̱ a ŋaŋ nhial. Kä bi kuɔn a wä ŋaŋ nhial. Kä bi yio̱w a wä ŋaŋ nhial. Bi ciek a ben ŋaŋ nhial. Ci leadership ja̱ŋ cɛ dak a nɔmɔ cɛ loc thi̱n. Leadership ja̱ŋ a la wi̱i̱ a guut a gua̱a̱m a te män thi̱n. Gua̱a̱m a te kɔaŋ thi̱n. Gua̱a̱m a te kuan thi̱n. Gua̱a̱m a te kuäär thi̱n. Bi leadership ja̱ŋ a bɛ guut. But leadership nuɔ̱ɔ̱ri. La jälɛ kɔc ɛ wanɛ mɔ bi mɛ ja̱ŋdɛ ba ji̱ wä lɛl in naalɛ cuac nhiam bɛ na cuac nhiam bɛ wä ba ka̱m kuäär bɛ na cuac nhiam bi ram ɛ dɔ̱ŋ lɛ lɔp ben. Ɛ la wä ba lɛ ka̱m diɛl luɛɛl ɛ naŋ ɛ gua yɔɔ cɛ lɛ ka̱m ja̱ŋdɛ bɛ lɛ naŋ ɛ gua a jɛ leadership nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Jɛ la cual kɛ wä kɛ kɔn leader mɔ kɛ wä ji̱n leader ɛ. Ci wä bi yuat cikɛ tampär ca i̱ näk. Ëë gɔl yɛ bi jɔk wal ëë yɛ cɛ näk a yuɔ cɛ näk. Kɛn yɛn nuäärä nɛn yɛn ka näk nɛy ti jiɛn diɔ̱k jiɛn ŋuani jiɛn dhiecni. Bikɛ kulɛ wä kɛc. Yɔɔ cikɛ yo̱o̱ kɛc. Bikɛ yɛ yo̱o̱ näk muɔ̱ɔ̱r bi na yo̱o̱ wiɛɛr. Kä bakɛ yo̱o̱ muɔc cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn cia cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛn wä jiök gilɔ. Ɛn ka yan thi ji̱n ɛni. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ka ɛn ci nɛn cɛ bä raar. Täämɛ riŋ kɛ mɛ ka̱n nhial buk kɛ riath nhial bä riŋ kɛ yɛ kɛ la di̱i̱n. Ya raan ŋuɔ̱ny thar ma ka̱n riŋ ɛ jɛ riŋ. Kɛ ci nɛy dee cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ näk yɛn ba̱nh kä duɔ̱ɔ̱c yɛn buny dee duɔ̱p. Kɛ cam yɛn ŋuak kɛ mac. Ala kɛ mac yɛn a kä ba̱r ma do cia kuan buny cia kɛ kɔk gua. Raan ɛ mi̱th bɛ jiɛn jiön raan ɛ tiɛw mɛ rac dee kuan bi bɛn pɛy ro̱o̱l la. So nɔmɔ leadership. Ci wä kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ Gambɛl ti kɔn bunyɛ ti carɛ ti ci nɛy dɔ̱rɔ. Kɛ wä ka̱m kɛ ni yɛ kuäär kä kui̱ yɛn luɔt kuäär kɛ. Ni kuäärun ɛ ti cualɛ ŋa̱t kuäärun ɛ cɔl yɛ kä puɔ̱ny cual mɛ. La kuäär nyi ka̱ŋ mɛ. Ɛ wä ruacɛ ni bilic. Cɛ ruacɛ ni region, ruacɛ ni bilic. Kɛ wä yɛn mi ci mi jiɛk lɛl bɛ i̱ yuun näk. Ba da̱ŋ kuäär ɛmɛ i̱ yɛn i̱ lɛl yɛn ɛ kɛ ta̱a̱ nyi ka̱ŋ i̱ näk yɛn a i̱ kä ruac yɛn a. Kä ruac yɛn i̱ wec mi cua Ithiopia kɛ li̱w. Bɛ gua̱a̱k ɛ yɛ gaar gua̱a̱r di̱n i̱ gaar yɛn bär bɛ tia̱a̱ bi puc. Cɛ bi yɛ luaal liɛth kä yɛ. Ɛ täämɛ mi wa kam nuääri in kuäär. Täämɛ kä wa kuäär Junub wa kam nuääri. Ro̱l buny bɛ cuath ɔ bɛ pek inɛ. Ɛ ro̱l ɛ thiek ɛ kɔn diaal ɔ bɛ cuath ɔ bɛ pek inɛ. Ko kɛn ji̱ South Sudan ɛ ben ɛ kɛ Gambɛl. Kuackɛ ɣöö bi na lɛt kɛ tet. But kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö kɛ nyuan ti thilɛ mi lɛt kɛnɛ. Ɛ ti thilɛ mi dee kɛn ɛ luaŋ rɔ. Ba kä moc kɛ yio̱w ba raan jiök i̱ lɛn ni nɛmɛ. Ba raan jiök i̱ lɛn ni nɛmɛ. Bi do̱ŋdu bi la̱t bi kuɛndu bi jek thi̱n. Ba i̱ rep kɛ yio̱w bi do̱ŋdu cam ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö täämɛ mɛn yɛn inɛnɛ cia lɛt kä Gambɛl kɛ jɛ kɛ gul bɛ thira. I̱ pɛmɛ tin i̱ thiɛk kɛ lo̱ŋ i̱ to̱l kɛn jɔkdä. Ayo. I̱ yɔ bal ɛ wee i̱ tet pul. Tet ɛn ɛmɛ yuaadɛ. Tet ɛn ɛmɛ yuaadɛ. Pul ɛmɛ yɛn dee luäŋ ɛ kop. Nɛ ba i̱ jiök nɛ lɛl i̱ pi̱w deth. Ayo i̱ jɔkdä to̱l wa. Ni kɛ ba yɛ luäk i̱di. Yɛn ko ca ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ. Kɛ yɛn ɛ ci lat go̱r ba raan ɛ muɔc kɛ ki̱th kɛl US kɛ pay. Ba raan muɔc ki̱th kɛl US kɛ pay yɛn ji̱ South Sudan. Den bi raan yu la̱th ɛ ciötdɛ piny ɛ la ɣöö nyuuri jɛn wi̱i̱ cieŋdɛ. A ba i̱ ku lät kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö jɛn go̱o̱r i̱ kɔn ɛmɔ di ɛn i̱ jɛn di. A dee lar ɛ bɛr dee kɛ lar congratulation. A wä yio̱o̱k yɛlɔ go in peace. Wiakä mal yɛn bär. A cikɛ kɔn jo̱o̱yɛ ŋäc yɛn a cikɛ kɔn jo̱o̱yɛ. Ba nhɔk nɛy yɛ lo̱ŋ yɛn bär. But kui̱ yɛn leadership ni ro̱l Ethiopia ca lar inɛnɛ. I̱ ba na ruac. Ram mi di̱t ni jɛn dee wec nɛy ti ŋuan ni kɛn ba na ruac. Ɛŋu kɛm nɛy yɛ leadership kɛ yɛ? Ciɛ ɣöö kɛ yɛn dämanä kɔ. Dɔ̱ŋ ciɛ ɣöö nɛnɛ, ciɛ yɛn dämanä, ciɛ ɣöö kɛ yɛn dämanä kɔ dee nɛy yuk ka̱n yɛ leadership ɛmɛ cäŋ kɛn. Ɛ dɔ̱ŋ ŋuan nɛy ciek, ɛ dɔ̱ŋ ŋuan yɛn cier kɛ nɛy. Gua̱a̱th dee nɛy te thi̱n ɛ täämɛ dee yɛ kui̱c. Dɔ̱ŋ dee yɛn nɛy juɔ̱ny ni gua̱a̱th mi kuac kɛ luɔtdɛ. South Sudan ɛ wä dɔ̱ŋ ci Nuäär ɛn täämɛ bä. Ca dee jek bä. Jek jɛn ni ɣän te Nuäärä. Ku ya̱a̱k diaal rɔ lɛ wee a jiɛɛc. Ba Nuäär näk. Ba Nuäär näk. Kä Nuäär bä kac ɛ kui̱c ɛ. Kɛnɛ kui̱c ɛ cua̱ŋ ɛ kui̱c ni diaal. Cua̱ŋ ɛ wee kui̱c ɛmɛ, kä wee kui̱c ɛmɛ, bee kui̱c ɛmɛ, kä wee kui̱c ɛmɛ. Lomɛ däman kui̱c ɛmɛ, kɔkɛ däman kui̱c ɛmɛ, kä ŋotdɛ wä naakɛ wä. La wä tɛmɛ, nyin wä jiök gilɛ mi näk i̱ ciɛ muɔɔri, thilɛ nɛy tet thi̱n. Ba luäŋ nɛy, luäŋ nɛy ni ciɛ maari, kä nɛy yɛ jiök näk nɛy yɛ. Kä nɛy ba̱a̱ŋ i̱ kun mɛt wä näk kam a buɔl. Kä nɛy ba̱a̱ŋ i̱ kun mɛt wä näk. Anywhere. Kɔn Nuääri ɛ lar ɣöö congratulation cia win. Cia win jɛ kuothdun cɛ liɛc. Congratulation. Jɛn ɛ nhɔk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ta̱a̱dun ɛ mol mol. Bia duɔl lat ɛ gɔaa kɛ pek ɛn guɛcɛ. Bi na muɔc ɛ wä guic kɛ ciaaŋdɛ jiɛk. Kɛ ɣöö guic ɛ rɔ cɛ thil luɔt. Bɛ wä moc ni ji̱ kɛ luɔt. Kä yɔc ɛ moc ni ji̱ kɛ luɔt bɛ kulɛ näk ni ji̱. Ciɛ jɛn ɛ kulɛ jiɛk ɛn ɛmɔ. Yɛn bär ɛ kɛ wee mal. Kä jäl kɛ mal. Ɛn wi̱i̱ migration ɛ wä kɛ thi̱n i̱. Dɔ̱ŋ a duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth ɛ lɛ jek ɛ ɣöö banɛ lɛ wä thiek kɛ ŋa̱r kɛ mɛ cual ɛ Kenya mɛ. Mɛn dee lar yɛ. Yɛn ji̱ Maiwut ɛ thiɛk. Yɛn ji̱ Maiwut yɛn yɛn guɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ram mi moc rɔ pek ɛ go̱o̱ri bi wä thi̱n. Moc rɔ pek ɛ go̱o̱ri bi wä thi̱n a tɛmɛ ni ɛ walɛ ɛ wä nhiam. Ŋäcni ɛ cuŋ nikä. This time thilɛ ɣöö ciɛ maari cɛ ben ɛ la kam jäŋä kɛnɛ Nuäär. Thilɛ ɣöö i̱ ŋɔa ruɔm kɛ ciɛ maari ɛ i̱ tɔ ci kɔn loc ko̱o̱r ciɛ Riɛk Macar ëë da̱ŋ. Ca ko̱r jäŋä kɛ Nuäär. Mi ɛ ji̱n gat mi gat ciɛ waw kiɛ gat ciɛ ca̱a̱ny gat thieenɛ ɛ gat cay moc rɔ kɛ kui̱c. Moc rɔ kɛ kui̱c mi ɛ ji̱n raan thil pɛ. Wër kui̱ thil pɛ ba i̱ näk la li̱w i̱ la ja̱ŋ. Kä mi ɛ ji̱n raan Nuääri li̱w ni la gat mi Nuäär. Okay. Tɛmɛ kɛ kɛn cɔc ni rɛw. Bo̱r cäär bɛ jiɛɛn. Wëë kä Jubɛ cia nɛn ya duɔ̱ɔ̱p kä thuŋ lɛp ɛ Bo̱r. Ci Bo̱r i̱ ɛ puɔ̱t. Bo̱r cäär kɛnɛ Gaawäär kɛ Pangak ɛ la kɛnɛ Thiäŋ bikɛ jiɛɛn. Bikɛ cop. Kä mi ya duɔ̱ɔ̱p lɛp bikɛ cop ni kä Jubɛ. Kä jɛn ɛ gua̱a̱mɛ ci kɔn ji̱ wä mɛ ci kɔn ɛ tɛt cɛ gua̱a̱. Kä ji̱ guɛ cieŋ ɛn täämɛ kɛn ciɛ lɛt ɔ. Kɛn ciɛ lɛt ɔ ɛn täämɛ wäkɛ kä bi Warap. Wa ja̱a̱ŋ bu, wa ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal. Wa kä dä. Wec yɛn täämɛ Kuoth ëë cak yɛn, yɛn nɛy ti naath cɛ rɔ jiɛc. Cɛ ŋɛ̈ny kɛ ɣöö anɛ ya kueth ɔn Kuoth an. Ɣöö biɛt ala bit ɛ jɛ mɔ. Ɛ biɛt mi jiääk dee ji̱ kɛ thuk ɛ ŋot. Anɛ ya kueth kɔn gaat in la ŋɛ̈ny. Ɣöö täämɛ jɛn yi ŋɛ̈ny ɣɔn. La wä thilɛ kɔn luny jɔk. Bar Ghazal ba juɔc kä Waw gua wa naŋ kɛ capital city thi̱n. Ba wä juɔc kä Kɔŋgɔ. Ɛn ram ɛ jɛn naŋ capital city bi nɛy jal kɛ jɛ kɛɛl ba juɔc, ba juɔc. Mi wee wä wec dɔ̱diɛn ni cɛ capital city naŋ wec dɔ̱diɛn ba juɔc ciɛ South Sudan. Ku duŋ di use ɛn gua i̱ la capital city da. Jɛn ɛ kä South Sudan. Kui̱ nɛ yɛ mɛ mi. Ban mi bi wee jiɛn ni kɛ jɛ. In naŋ yɛ kä Awau. Naŋ yɛ kä Barkazal. Naŋ yɛ kä Warap. Naŋ yɛ kä Lake State. Ŋäcnɛ guut nɛy, guut nɛy kɛ jɛ, guut nɛy kɛ jɛ. Ci nɛy mɛ go̱o̱rɛ bi yiath piny. Bi yi̱k jiɛɛn a mi wi̱i̱ naŋ tëëkɛ nyiŋ document ti yɛ naŋ. Bi nɛy document ti kɔŋ. Bi nɛy kɛ lɔ rialikä. Ni ji̱n naŋ ɛ ro̱l dɔ̱diɛn i̱ ce̱t South Africa. Ku South Africa ciɛ ro̱l lan. Ba i̱ jiök mi ci rɔ mac South Africa. Kua kuäär ɛn thɔŋ mi kä South Africa ci la ŋot ala South Sudan. Bi nɛy duŋ dam moc kɛ ŋuɔ̱t ti go̱o̱l. Gua̱a̱m. Yɛn Bo̱r Cäär wec jiɛn kɛnɛ Yak Kɔrɔl kɛnɛ Thiäŋ kɛ la. Yɛn ji̱ Mac Wut. Yɛn ji̱ Loŋ Cuk. Ni ɛ ji̱ gat ram raan. Ber kui̱ gat ram raan. Ni ɛ ji̱ gat ja̱ŋkɛ. Ɛ ji̱n ca i̱ dap ɛ ja̱ŋ kä ci kulɛ wä kui̱ ci ɛ näärädu. Kiɛ ci ɛ ji̱n cɔɔr ɔ ja̱ŋ kɛ wä bi mi̱th bi nuäärä kulɛ kuak. Rial ɛ rɔ̱kä. Kɛ mëë dan ëë ci nɛy yiëë jɛ gat Macar ci ko̱r yɛ thuɔ̱k ci nɛy luny kä IO kɔn diaal kɔn nɛy dee yiëë ni. Mëë dan ëë yiëë na luakä ni na kɛ mi ci ben kɛ lä käm. But ɛn täämɛ nɛmɛ ben jɛn ɛ la ja̱ŋ kɛnɛ nuäär. An guam in naŋ pal tuut ni na kä ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ pal tuut kɔt ɛn ɛ bɛ rɔɔd rialikä ɛ la gat ram raan. Cɛ bi lɛ ŋot kä ja̱ŋ ɛn täämɛ diɛ wɛcɛ. A jɛ ram mi naŋ na, naŋ na kä Jubɛ, jɛ ram mi naŋ ciö nath, kɛ jɛ ram mi wä na naŋ kä Thälpä Kiir, kɛ ya ben in pul wɛn kɛn gaat diaal ti kɔn i̱ ben kä Thälpä, Lol Nyakiɛɛr i̱ Gatluak Riɛk Ja̱a̱ŋni, Gatluak Ja̱a̱ŋni. Nɛy diaal i̱ ben ca wi̱cdiɛn ben nyɔt kɛn gaat i̱ wi̱c can puɔ̱tni, nɛy diaal i̱ kɔn ca kɛ yuɔr kä ca ciöt i̱ naŋ ni kä Jubɛ. Ɛn täämɛ mi ci kɛr ɔ bi lar ɛ nɛ i̱ kɛ kɔn gaat ran. Kɔn gaat nɛ ni na kɔ ŋa̱c ɛ jɛ wi̱c can puɔt. Cɛ ro̱ŋ kɛ rɛy ja̱a̱n. Ŋa̱c ɛ mɛn mi ya jiök wër kɛ to̱rit. Ɛ lo̱k ɛn jɛ tɛny ɛ wee ca jiök wɛ dɛɛŋ ni kuän ɛ jɛ nhɔk ɛ jɛ. Ɛ jɛ nhɔk ɛ jɛ wee dee wee kuän da̱a̱k dee ni. Ɛ jɛ nhɔk ci wee wee ko̱r cɛ dee mɛc wä. But kɛnɛ ti ci na naŋ kɛ pal tut kɔn ni dee. Kɛnɛ ti naŋ na kä kumɛ bi kɛnɛ lar ɛ kɛnɛ ɣöö gaari ɣän kɔn ji̱ Mac Wut. Bi kɔn kac raar, bi kɔn jɛ nuɔɔri, bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɣöö kɔn ɣa̱li Mac Wut ala ɣa̱li Cieŋ Ca̱a̱ny, ɣa̱li Ciɛ Waw, ɣa̱li Thiɛni, ɣa̱li Cay. Kɛ cuŋ ɛ la nɛy ti naath thilɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ja̱ŋ. Amä mɛk i̱ Cieŋ Ca̱a̱ny i̱ ja̱ŋ ɛ wɛɛdiɛn kac ni jɛ bi gaak ɛ nuɔɔri diaal. Mi mɛk i̱ Ciɛ Waw kɛ ja̱a̱ŋ kac ni jɛ. Kɛ cuak bi gaak ɛ nuɔɔri diaal. Mi wi̱i̱ Thiɛŋ mak bi gaak ɛ nuɔɔri diaal. Ɛ la wi̱i̱ Cieŋ Ja̱a̱ŋ mak, wi̱i̱ Ciɛ Rɛŋ mak, wi̱i̱ Thiɛŋ Bar mak. Ba bi gaak ɛ nuɔɔri diaal. But kɔn gua̱a̱ŋ go̱o̱r kɔn ɛ kɛ riak decni, tin te decni tin cɔɔr ɣöö Thälpä Kiir. Cɛ ko̱r col, cɛ wec can puɔ̱t, cɛ ɣä nhial ba tua̱a̱ŋ a Pagak. Kɛ kɛn guäth ɛ ŋo̱o̱r kɔn kɛ. I̱ ba kɛ nɛn. Cu ti̱ti̱ nɛy diaal tɔ thilɛ mi lat kɛn ɛ thi̱n. Ɣöö wec mi ciek mi ca yɛ guɔk thi̱n thilɛ lua̱ŋ. An ta̱a̱ mi ɛ cuäny cɛ in jakä ben te a Pagak mɔ bi rɔ muayɛ jɛ kɛ cäŋ kɛl cɛ dee te wi̱c. Cuäny cɛ in jakä mi jɛn i̱ pɛl ɛnɛ. Dee yɛn nɛn Pagak ɛn Mac Wut ci pɛl i̱ wi̱c can man yaŋ thi̱n. A ɣöö tekɛ kɛ ka̱n mi cɔal i̱ ɣöö yi cuäny cɛ in jakä kulɛ biɛt. Jɛ la ka̱ndiɛn ɔ. Dee riɔk a ci kɛnɛ dee nyɔk kɛ kit guaŋ mi dee mac mi tol. Ci kɛnɛ dee lany kɛ kɛ ŋäc kɛnɛ. Thilɛ ram kui̱c ɛn wan. A ɣöö ji̱ biɛt ɛn dee a ɣöö cuäny ci jaak gat ɣöö i̱ mac cuɔt dee dee bath jaak tɔɔc kɔ. Cäŋ a bɛ wee pɛl ɛmɔ yɛ tetdɛ kam nhial ɛn thɔɔth ɛmɔ. Kɔn ɛ cɔl i̱ kɔn gaat in te jiäk kɛ bɛ wä tool ɛn Pagak ɛmɔ kɛn Mac Wut kä thil ram bi wä ro̱o̱l buny bi nɛy na juɔc ro̱o̱l nuäärä ba na duac kɛ lëëk. Ce̱tkɛ thil i̱ ba. Thilɛ thar mi yɛn mi ri̱i̱t kɛn ɛ buny bi kɛn ɛ nɛn ɛ gɔaa wandɛ. Thilɛ ɣöö i̱ ŋɛ̈th kɛn i̱ ɣöö ri̱i̱t kɛn thar yɛn buny. I̱ ri̱w ni mi cie wi̱c can man yaŋ ben ɛ yɛn ɛ yoc ben ɛ yoc cuɔ buny ɛ lap. Ba kɛ ŋak kui̱c ɛ te Mac Wut thi̱n ɛ ba kɛ lap ɛ gɔaa rɛy nuääri. Duac kɛ kɛn i̱ ɛ lëk ba bi kɛ na lany thi̱n ɛ But dee raan Maiwut ɛmɔ, dee raan luŋ ɛ cuk ɛmɔ. La̱r ɔn walɛ ɛ raan wec mi cualɛ Ket Gua̱a̱ŋ, ɛ raan wec mi cualɛ Wa̱a̱ Ɣöö Riɛk Macar, ɛ raan wec mi cualɛ Nuäär Ɣa̱a̱li ka Wa̱a̱ Ɣa̱a̱mi. La̱r ɔ kɛn naan ɛ cop. Cop wä la̱r ɛ ci na cop ba too late kä ji̱. La̱r ɔn täämɛ ba i̱ kulɛ ŋa̱c. A wec can puɔ̱t yɛn pal tut kɔt kɛ wut i̱ yual i̱ ŋa̱t i̱ Dɛŋ Kui̱c Dɛŋ, kɛ wut i̱ yual i̱ Wun Kuäl, kɛ wut i̱ dɔ̱ŋ i̱ yual Nhial ba tuaŋ tekɛ ŋa̱t i̱ mɛ, kɛ wut i̱ dɔ̱ŋ i̱ yual Nhial Nhial. Ɛ Nhial Nhial, ɛ Nhial ba tuaŋ bikɛ rɔ lar kui̱c ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ run wa gaat na wä näk. Ci ni kɛn na bi bɛl. Gaajaak. La ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ŋu wä gua̱a̱k wä ben bi ɣän a jueydun kɛ ni̱n ti a ben. Täämɛ kɛ ɣöö ciɛ ɣän wut ɛ cualɛ Ɣa̱c Ɣöö Riɛk Macar. Gɔaa cia kɛn a bi pɛl bɛ Ɣa̱c Ɣöö Ket Gua̱a̱ŋ. Gɔaa bia la̱ny thi̱n ɔ. Cia bi lɛny ce̱tkɛ dɛ. Ŋän dɔ̱ŋ ni ɣöö Bor Cäär. Yɛn ɣa̱li. Guiɛ yɛ duɔ̱ɔ̱p ya beni, duɔ̱ɔ̱p japɛ mi a beni, ti ŋal ŋal ɛ dɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. La ya gaat dɔ̱ŋ diɔ̱k, ya gaat rɛw näk pan kä jɛ. Ala ja dee duaar ja beni. Okay? Bor Cäär. La guiɛ yɛ duɔ̱ɔ̱p japɛ nɔmɔ, na ca bi bɛ roth. Kä dee na ko̱o̱ri ti go̱o̱l. A Ɣa̱c Ɣöö ji̱n wërkɛ wä, wërkɛ wä. Bi gaatku tin cuali ɣa̱liku bikɛ lɔ jal kɔɔru. Okay, wiakɛ wä. A yɛn ko̱r yɛ ji̱ tuɔɔk pan, mëë ya na näk pan kä Lɔw a ji̱ Pangak. A lathɛ jɛ la minor, ti nyin kɔn la kɔn kɛ ben a jek, mi ci ko̱r cɛ ben. Mi ya tekɛ ram mi ca kɔk, kɛ ci juɔ̱ɔ̱r cikɛ kɔn tueth, kɛ ɣöö ci kɔn bi cop gua̱a̱m mi lathɛ jɛ jɔɔdun. Yɛn Gaawäär, mi ya ɣɔɔkun pɛy Lɔw cɛ ŋiɛ col yɛn jɛ. Lathɛ jɛ jiöknikun yɛn diaal. Okay, lathɛ jɛ jɔɔdun. Buayɛ jɛ. Lathɛ jɛ jɔɔdun, lathɛ jɛ cueydun. Banɛ wee wee. La ɣöö cup kɔn gua̱a̱m mi yɔw kɔn luny cieŋdan, dɔ̱ŋ bi raan yɔw ben kɛ mi riɛŋ ɛ jɛ, cɛ bi lɛ lan ɛ ko̱ri. Bɛ lan ɣöö lat ɛ nyiŋ cieŋda. Dɔ̱ŋ bi ko̱ri yɔw pa. Ci nɛy, thilɛ ti bi nɛy lɛ ben diɛɛl kɛ kɛ. Kɛ kui̱dun ilɛ nɛy kɛ. Ciɛ jɛn. Ruac ɛmɔ, cuarɛ jac ni kɔn, cuarɛ kɛ bi moc kɛ ɣa̱ tam. Okay. Jac ni kɔn ɣöö ji̱ SPLA tekɛ kɛ jac ni ni wal. Bi cio̱k nya lɛw ni ka thi̱n. Tekɛ thi̱n ni wal ni ɛ jac na ni wal ni kɛ yit tɛm. Okay. Bi cio̱k duɔ̱ɔ̱p cac ni ka thi̱n. Ma cuarɛ kɛ bi moc kɛ ɣa̱ tam ba yɛl ɛ ben jac. Canɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔɔykɛ. Yɛn ruac ɛmɔ latdɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö bia liŋ. Bär ɛ kɛn ca cɔɔl tɔ̱ kuääriɛn bikɛ wä cieŋdiɛn. Ala ɣöö bikɛ migration dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ rialikä bikɛ wä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kiɛny ɛn ɛmi. Yɛn kɛn nɛy tin tekɛ thathɛ te kɛn dec ni cop kä kɛ ɔ ka̱n kɛn ni rɔ riaw dɔɔr. Go̱o̱rɛ ɣöö bikɛ kathaarɛ bi kɛn ɛ bɛ lɛt kä kɔn bikɛ yuu weth. Ala nɛy ti tekɛ thathɛ tɔ. Nɛy ti tekɛ thathɛ. Ala ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ben bikɛ kathaarɛ bɛ lɛt kä kɔn bikɛ yuu wä. Bi na yuu jiɛ. Ala ɣöö jɛn dec jiökɛ jɛ dec buny thaltha. A wä thi̱n kampany ɛ do̱. Kɛnɛ a buɔ̱pɔ. Ɛ dec a wä bɛ wä kä wec cualɛ talta. Bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kä wä juɔc bɛ nɛy tɔ̱ wä riaw dɔɔr go̱ nɛy tɔ̱ ɛ ti̱i̱m rɛwdɛ mɛn dee na bɛ näk. Täämɛ wä wee wä ben bɛ na näk aŋuan. Kä nɔmɔ ca go̱r bikɛ cu jiɛɛn. Ɛ ɣöö bikɛ wä duɔ̱ɔ̱p kiɛnyɛ ci kɛn ɛ rialikä ɣɔ̱ɔ̱r wɛtdi. La ɣöö ca te rɛl ɛ ni kɛ kɛn bɛr ca te rɛl ɛ ni ca rialikä duɔ̱ɔ̱p ɛ wä kä kiɛnyɛ. Ci kɛn ɛ wä tho̱ŋ tok kɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱r jɛ kɛ te rɛl ɛ. Ɔ la wee ni kɛ kiɛnyɛ. Ɛn guamɔ jɔk duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bi kɛn ɛ yo̱o̱k kuer kɛ wi̱i̱ bi kɛn ɛ yo̱o̱k kuer kɛ wi̱i̱ kiɛn ɛ kɔn. Nɔmɔ migration dɔ̱diɛn. A täämɛ yi thar pam la bɛ rɔ a tiɛɛt ɛ ca gua̱a̱ buɔl kä jek. Yɛ mɛ la nɔmɛ la ja̱a̱ŋ a lar i̱ pan a diaar i̱ ca yɔk. Ala ya panɛ diaal ya yɔk kä yɛ go̱o̱r la ya na̱k ɛ piny yɛ det kä thil yɛ security. Security dun a ku cuɔ̱ŋ ɛ pɛt. A cuŋ ɛ la ɣöö a läth. A yɛ cuŋ ɛ la muɔl lan inɔ yäŋ naŋ ɛ yɛ run wäl a läth. Ciɛ jɛn. Bo̱r cäär wanɛ wä. Tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱o̱rä. Ja kui̱ cieŋ gua̱a̱mi. Ja tuɔ̱ɔ̱mni. Okay. Näk ɛ di̱i̱t yikɛ rɔ näk pan kɛ yɛ lat ɛ di̱i̱t. Ɣa̱c ɣöö kɛn ji̱ kumɛ kɛ te thi̱n. Dɔ̱ŋ bɛ te wɛy. Mi juɔc kɛ nuääri kumɛ tɔ̱tɔ̱. Ti la na päth dee duŋni tɔ̱. Dɔ̱ŋ bɛ te duɔ̱ɔ̱p mi juɔc kɛ kɛ. Ala ɣöö bi na cop ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kɛn nuääri yiëëth kɛ na dee duɔ̱ɔ̱p. Ci na cop ja̱a̱ni. Kä ji̱ kuɛ cieŋ kui̱c ɛmi. Dɔ̱ŋ bɛ te wɛy mi cup ɣa̱c ɣöö kɛ jɛ ja̱a̱ni nɔmɔ. A bikɛ rɔ mat kɛn ɣa̱c ɣöö waw ɛmɔ. Ba dhɔr ja̱a̱ni nɔmɔ ba yo̱o̱ dup. Thank you. Ɛn bia te mal jɛ ɛn a go̱o̱r ɣöö bä la.